Дарбан аԥсуа иззымдыруа Ҳаџьараҭ Кьахьба иҭоурых? Тәамбашақә уи иацәажәара зымуаз аԥсуа нхаҩы ихаҿсахьа иасимволу афырхаҵа. Ҳәарада, ижәдырит Аҟәа араион Ешыра ақыҭа ҳааины ҳшыҟоу. Ари акыр зхызгахьоу, ажәытәи аҿатәи амаӡақәа иҵауланы иҵәахны измоу ақыҭа иахуҳәааша. Аха уи даҽазны. Ҳара иахьа сасцәаны ҳазҭоу, Аладатәи Ешыра Қәҭышьха аҳабла инхо Агәмаа Славик иҭаацәа роуп. Славик аренда ҳәа ззиҳәо амандаринаҭраҿы дыҟан. Аҭәа зырхуаз иԥеиҵбы Алхаси аусуцәеи дырхылаԥшуан, иҟарҵашаз реиҳәон. Абар имаҭа дҳаԥижьлеит, иманшәалан анеирҭа ҳаирбарц азы. Ари зхахәы рҳәны иаҳԥылаз ахәыҷы еилҟьа Шамил ихьӡуп. Иквадроцикл дналбаан, аԥсшәа ҳаиҳәеит. Ҳаиманы иабду ишҟа иҿынеихеит, ҳазҵаарақәа рҭак ҳаҭо. Ҿыц ирхны ишьҭаз аҭәа ҳалагылар ҳәа ҳшәаны, ҳнахгыла-аахгыло ҳнеиуеит. Аԥшәма ҳгәеиҭан, ҳашҟа иҿааихеит. Бзиа жәуеит, анхацәа! Бзиа шәаабеит! Шамахамзар иуԥылом иахьатәи аамҭазы аҽбыга. Уи аҭыԥ ааннакылеит анхаҩы иус акырӡа изырманшәало, иаамҭа еиҿызкаауа, еиуеиԥшым атехника. Аӡаӡа абаанӡа аҭәархра еиҳа иманшәалан анкьа. Уажәтәи атехника амра ашыра чҳаны шьыбжьагәазы иузырхуазаргьы, еиҵахара амам. Ас игәы ианны аҭәархра изалагаз атәы ҳзеиҭеиҳәеит аԥшәма. Уи аамҭоуп, нас ахәшәтәра ҳалагоит, иаҳԥырхагоуп, иукәаҳауеит. Абри аҳаскьын ишәырхуа, ус ҳаскьын бааԥсны иҟоу ара избоит, аҭырас ахьыҟоу егьуп, ҭәаны шәхы иашәырхәо, мамзаргьы ус ирхны ианааижәбалоит. Ари агәам ҳаблоит, егьи абзиақәа хазынас абас иҟоу шәымбои, иқьашәқьашәо ҳадара ҳаскьын бзиоуп. Уи ҳхы иаҳархәоит, аҩныҟа арахә ҳамоуп. Ахәыҷқәа рҵарақәа рзы ақалақь ахь нхара ииасыз аԥшәма иԥеиҵбы Алхас шьыбжьаанӡа ауп аамҭа ахьимоу, нас дцароуп иусура. Иашьа Ахреи иареи иныҟәырцоит абылтәы ныҟәызго машьына ду. Иалшома ақалақьи ақыҭеи реидбалара? Абри азы игәы иаанагоз ҳаиҳәеит иара. Ара нас ауасақәа имоуп, ажәқәа ҳамоуп, арахә, ари иумырхыр, аӡын акраҿаҵатәуп, иаауҵар, аџьабаа убароуп, аџьабаа умбакәа акагьы алҵӡом, абас ҳаҿуп, ҳаб ҳивагылоуп, сашьеиҳабгь дыҟоуп, нас уи иахьа дақәымшәац, аусура дууп, саргьы абас хәыҷык сааицхраауеит, нас аусурагьы сцароуп. Ақыҭеи ақалақьи ауаҩы еилеигӡартә дыҟоума, дахьӡартә? Дахьӡоит. Уажәы ақыҭараҿы зынӡаск нас ирацәаны иумазар, арахәгьы, нас абаҳчақәагьы иауӡом уи агород аҿы, ақыҭараҿы, анахьгьы арахьгьы нас уахьӡаӡом. Агьыс нас, аурыс иҳәашьа так, в общем, уахьӡартә иҟоуп. Иҭахар ауаҩы дахьӡоит. Нас ихы азыҳәан, иҭаацәара азыҳәан дахьӡоит. Дахьӡоит. Анахьгьы дахьӡоит, арахьгьы дахьӡоит, уи ҳәарада. Шәус аабзиахааит ҳәа аусуцәа инараҳәан, аԥшәмеи ҳареи ирху аҭәа бжьырымхырц азы иҭакны имаз ауасақәа рахь ҳдәықәлеит, абаҳчара ҳаҵалан. Џьара-џьара ршьапқәа ахьыҵҩааз ыҟоуп амандаринақәа. Иаҭахуп урҭ рҭыԥқәа рҿы аҿыцқәа реиҭаҳара. Аа, абар аҩара иаҿу даҽа шьапыкгьы. Ари сынтәа инсыжьит, аԥсы ҭалазар сҳәан, аха башоуп. Ақәроуп ари зегьы. Ақәра амоуп. Насгьы осколка иаганы иҟоуп зегьы арҭ. Умбо ацәахыб ишыҟоу. Або цәа хыҵхьеит абри абра. Ари. Ну, ақәроуп абри проблемас иаҳарак иамоу, нас аахақәа иаиуз. Цәа хыҵт, иҩахьеит ари, иҩоуп, иалҩит. Абар ауасаҭра ахьгылоу. Аҩныҵҟа акәакьаҿ ашьапқәа еидҳәалан, аҽазымҟьартә еиԥш ирманшәалан ишьҭаҵаны, ԥсартәла ауаса арҟәыдра даҿуп Славик игәыла. Аҩызцәа анҭырцоз ирызгәамҭаз асыс ҳанаба, ишәаны иахьынкаԥаз еивҵыкка иҟаз адашьма ашьапы бжьашәеит. Ҳнацхраан ахы иақәиҭаҳтәит. Иаргьы инеины изырҟәыдуаз ауаса аҽаванаҵеит. Ауасақәа ҳзануижьҭеи крааҵуеит, иҳәеит аԥшәма. Ари рҟәыдра, нас, ари уажә мыркатылла даҿуп, аха егьыс, нас, иара амашьынкақәа. Абна смашьына иаҭоуп. Аҳа. Смашьына иаҭоуп, электрический. Абри са интерес исымоуп, иаҳагьы ахәаԥшцәа ирбарц сҭахуп. Иара иахьӡу абри мыркатыл? Аԥсард. Аԥсард. Аҳа. Сышәала аԥсард ахьӡ. Ҳаҷкәынцәа анааилак, смоҭацәа иршьоит. Дареи сареи абгақәеи ҳазеибархоит. Абгагьы акы амгар ҟалом. Аиеи, уигьы хәык амоуп. Ажәытәан ирҳәон, зқьааӡын шәкы абна иларҵон ҳәа, уахьгьы иара атәы ҟанаҵазар акәхап, иара аԥсабарагьы иара атәы гарами. Абри салагеит аибашьра аамышьҭахь, ауаса анысҵеит. Ашьха аибашьра ҟалаанӡагьы сыман, Двухречье иаҳгон, Чидим, ацха агарҭа ҳаман, уажәы ацха агарҭагь ҳамам. Ашьха гәара сымоуп. Аҩны сызгылоуп ашьха гәара, ибзианы. Аха агарҭа ҳамаӡам. Аҭира проблемахеит. Хтонак ацха сызгылоуп абыржәы. Анаҩс ҳаиманы, ишыжәбо еиԥш, ицәаӷәаны ишьҭоу шықәсқәак раԥхьа ажыц иалакациз хаԥаны иҟаз анаараҿ ҳнеит. Есышықәса, ҽыҭ-ҽыҭла, илшара ҳасаб азуны, адгьыл хитуеит аԥшәма. Уи иаҳзеиҭеиҳәеит 700 шьапы инарзынаԥшуа мандарина шеиҭеиҳахьоу ара. Ихтуп, аха сахьӡом зегьы. Ҽыҭ-ҽыҭ абас саҿуп. Вот хазы ихыскаауа џьабаауп, нас абни ахы ҿнахуа ианалагалак, нас иҵакаалада сдәықәлоит наҟ аганахь, нахьхьи аҭаҳраанӡа. Ус амандарина аҭра мацара иазкноуп ишумазаауа, иара ус, ус. Сыздырам, аҵәа ҳҳәап, аха ҳахьӡом усҟан. Адгьыл ус рацәак амаламхқәа рзын егьын имчызар ҟалап. Даара мгьыл бзиоуп, даара чашәаҵоуп, даара. Асшәа уаҳа иумоит, аха даара иԥсылоу дгьылуп. Иԥсылоуп, а? Даара иԥсылоу дгьылуп. Насгьы ара аарҩара аԥырхагаӡам. Аарҩара аԥырха, избан? Аи, наарами, наароуп, аха нышәаԥшьроуп азыҳәан аарҩара ара иқәнагӡом. Абри зегьы мандариноуп еиҭаҳау. 720 шьапқәа еиҭаҳауп абра. Абра. Еиҭаҳау. Абна еиҭаҳауа. Арахь ацҵарҭақәоуп, иҟоуп, маҷхом, абра уахьынӡа 7 гектар ҭоуп абра. Абра 10-ҟа ҭӡаарура, аҵәаӡара иҟоуп, ӡыхь бзиаӡа. Репатриантцәа. Сыџьыба ахәԥса сҭахӡам, даан дынхааит уара. Абра даан, уасак шьҭоу са дысныҳәоит абра. Ауаа рҳаԥшьақәа кажьны, ржьырақәа кажьны, нас ҳаԥсуа ҳәа ари иашаӡам. Сжьыра кажьны, сҳаԥшьа кажьны, нышәынҭра уаҩы шьҭа ҳашьҭа. Амарда ҳаҿаланы аҩныҟа ҳҿынаҳхеит. Абар имаҭацәа реиҵбы, ашкол аҟынтәи дахьаауа, аҩны дазааигәахахьан аҟынтә амашьына дҭамлеит. Ахәада ҳаахалан, иахҳәеит-сҳәо агәашә аҭаларҭаҿ игылаз амчандыр ашәшьыра ҳныҵалан ҳааҭгылеит. Ашҭа ҭбаа иҭагылоуп еихагылак змоу аҩны, амаҵурҭа аваргылан. Аҩнаԥхьа еиҭаҳауп агәилқәа, уахьынаԥшлакгьы улаԥш рықәшәоит ашәҭқәа. Абар ари аԥшӡара знапы иҵыҵыз аԥшәма ԥҳәысгьы. Ажәа иумыршьын иҟалозар, шьҭа арахь иуман уааи, рыԥсы дыршьаа, лҳәан, асас дкылара иадҳәалаз лусқәа днарылагеит. Ҳара уи аамҭаз ҳалаԥш зықәшәаз ауҭрахь ҳаналбааит. Акамера ахь ацәажәара лҭахымхеит аԥшәмаԥҳәыс, аха ус иҳалҳәеит, ари ауҭра лмоҭацәеи лҭацацәеи рџьабаагьы шалоу. Ҩыџьа аԥацәа ирхылҵыз фҩык амаҭацәа гәазырҳаган ирымоуп аԥшәмацәа, аха иахьа ара аҭаацәа зегьы закәымшәеит, аҵарақәеи аусурақәеи ирыхнагеит. Ҩыџьа амаҭацәа Урыстәыла иреиҳау аҵараиурҭақәа ирҭоуп. Урҭ руаӡәк иоуп ара иҳаниаз, иара убригь акамера иҽацәхьеикуан. Аҭыԥҳацәа ракәзар, рыԥшӡареи рааӡареи угәы иақәымшәар залшомызт. Ицәгьоуп агәрагара, уажәы ҳазхәаԥшуа аҩны ааха ӷәӷәа шамаз. Аибашьраанҵәҟьа ҵас ҳаӷацәа рнапаҿы иҟаз ҳақалақь аҟынтәи иеихсуан, аха инимыжьит Славик ихәышҭаара, еиҭашьақәиргылеит, иагьа џьабаа ибазаргьы. Аха иҟоуп ҭыԥк, иара иԥсы хьишьо гьамала. Уи ашьхагәара ауп. Бзиа избоит санрыхәаԥшуа, сгәы ҭынчуп. Русушьеи реиҿкаашьеи сазхәыцуеит, иҳәеит иара. Рҳәырҭақәа абра, абри абаҳча иамоу ашәҭқәа ракәу, мамзаргьы иҵегьы анасааҭ алакациақәа збоит ара. Алакациа аԥхьа иргоит, ус ауп сгәы ишаанаго. Алакациа ииасхьеит. Иҟоуп ара еиуеиԥшым ашәҭқәа ирацәаны. Ахларҵә инаркны, ахларҵә аус руеит ара ӷәӷәаны. Аҟарма ҳәа иҟоу, даара ибзианы иргоит. Аҟарма мни ашкәакәа ас ишәҭны иҟоу. Ибзианы иргоит. Иҟоуп, иааргаша рымоуп ара, аха усҟак абырхьаҩада иануго ахь аҟам, аҭәаҵла ҳамам, аха егьи абжьара ашьхаҳәырҭа ыҟоуп ара. Арагьы ацхыраара урҭома, нас, уҷкәынцәа, амоҭацәа ӡәыр дувагылоума, мамзаргьы ухала ари иаҳа уара иалхны иумоу ухазы ҳәа? Абра смоҭацәа роуп исыцхраауаз ара. Иаҳзаахәа аднақәа рҳәан, абра ирыцәшәаӡома, ԥшроума, аҽакоума, иануԥшуа, нас ара аџьабаа аҭахуп. Бентагон аргьежьрагьы зегьы дара роуп, обрезка ҟазҵо, ԥҟатәуп ари. Дара роуп исыцхраауа, егьырахь са схала сабахәо ари зегьы? Абри уанацәымшәа, бзиа иануба, сара сзыҳәаны абра ԥсшьарҭас исымоуп сааины, абна акофе даже шьымҭан абра сааины зжәуа ауп. Аус шыруа срыхәаԥшуеит, иҟарҵо. Бзиа збоит. Абар Италиантә иаагоу акакан хкы. Иԥшӡаӡа ишәҭны игылоуп афеихоа. Лымкаала бзиа избо аца цырақәак алуԥшаартә иҟалахьеит. Амчындыр иахьынҳалоу аӡахәа иссассаӡа илнагахьеит ажьыргәыцқәа. Иҩычоуп ажәакала абаҳча. Иԥшӡоуп уахьынаԥшлак улаԥш ахьынаӡо зегьы. Аԥсабара иарҿиаз ҳашьха ԥшӡақәа. Лбаа ихарамкәа иубарҭоуп ҳӡиас цқьа Гәымсҭа, иугәаларшәо аӡҭалара аамҭа шааиз. Агәы ухыԥшылоит ҳаԥсадгьыл абеиарақәа ируаку Амшын Еиқәа. Ҳәарада, лакә ԥшӡарахоит, анхаҩы аԥсабара дазыӡырҩны, дахӡыӡааны данацырҿио. Ирҳәоит, иҟан аамҭақәак ашьхеи агеи рыбжьара ацгәы ҩынхыбрала ианныҟәоз. Убас иааигәаны еидынхалон ауаа. Абас иҟаз нхарҭа ҭыԥан ажәытәан Ешыра. Анҵәамҭахь инеиуеит ҳҭыхрақәа. Иаанҳажьуеит згәыбылра ҳкыз Агәмаа Славик ихәышҭаара. ҳҭаацәа аԥшӡа. Ҳазыгьежьуеит хымԥада ҩаԥхьа, зеибашьратә хәрақәа макьана џьара-џьара иуԥыло, аха шьаҿа-шьаҿа анхарамҩа иану Ешыра.